Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin. Wa ammir nahdhatal watani diniyatal islamiyata ala madhhabi ahli sunnati wal jama'ati ila yaumiddin. Bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ba'du, yang tiang hormati segenap para guru-guru tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap bapak ibu tiang, muslimat, teros, dan semua anak cabangnya, selapuq si sempat hadir pada kesempatan sore hari ini, rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada hari ini, kita diberikan nikmat bareng-bareng masih mai idap tengaji. Itu nikmat ndeqne kelepuan dengan demen, ndeqne kelepuan dengan mauq nikmat mai idapne di dalam pengajian. Kadang araq dengan, kadang tegeh neman tuju berjam-jam ndeqne tutu-tutu. Betah ye. Bahkan amun selesai sinetron sino, sinetron no salaqang no becakne selesai ngono. Apa nang ngaji je, la ilaha illallah. Jumat lah langsung mendam merike tombong luntu. Laguq alhamdulillah. Pada hari ini, padahal repot pelungguh ngerjain sibilang jelo. Araq pegoyan pelungguh, baik si mama, si nina, araq kan pegoyan pelungguh bilang jelo. Tapi kita sisakan untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe kaduang ta? Ni salah satunya. Nah, angkane beleq syukur ta. Kadang araq dengan bengne nikmat sehat, ndeqne beng nikmat sempat. Araq dengan bengne nikmat sempat, ndeqne bedoe nikmat sehat. Araq dengan bengne nikmat sehat sempat, ndeqne bedoe kesadaran, burung doang jadinya. Dait kata para ulama tu dijelaskan, tanda Allah cinta ama seseorang, di antara tandana. Jadi tandana salah sopoqne sino apa sino? Tetep dokan araq doang langanne mauq gawe kebaikan dengan ini. Ya tanda Allah Ta'ala demen cinta ndeq dengan sino. Araq dengan melet ye ngaji laguq araq doang alasanne ndeqne mauq ngaji. Oh, siapa tahu masih ruan tanahne ndeq neman masih berkenan Allah Ta'ala gin ngangen dengan sino. Maka oleh karena itu, Bapak Ibu tiang, tersyukur pada hari ini kita dapat beriktikaf, dapat silaturahim. Nah, jadi bagus-bagus niat lalu ngaji. Ibu-ibu, wai dengan dang izin leq bale. Walaupun ndeqman. Mun ndeqman juleq tu. Kenapa? Harus pelungguh izin leq wayah mama. Karena itu kalau pelungguh udah dapat izin, aman pelungguh. Nah, maka mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada hari ini dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah kita, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Oke, biar biasa bareng-bareng bersalawat. Sallallahu ala Muhammad. sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua yang hadir, yang berniat hadir, ada uzur, yang mendengarkan di rumah, menyaksikan, mendengarkan di mana pun berada, mudah-mudahan kelepuqanta mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Ada beberapa yang perlu kita tahu si ingin tiang sampaikan pada hari ini. Yang pertama, bahwa dalam perjuangan ini, ndeqne bau temesaq-mesaq. Berjuang sino harus tebareng-bareng. Maraq angkun masjid nih, ndeqne bau geres doang. Ndeqne bau semen doang. Ndeqne bau besi doang. Burung jari. Maka oleh karena itu, angkune dengan berjuang ino harus tebareng-bareng. Araq jari telunjuk. Apa aranne nih, telunjuk atau apa nih? Aduh, kelingking. Araq jari tengah. Araq, oh, berarti ndeqne pedem, alhamdulillah. Berarti ndeqne ngantuk. Ndeq, ndeq. Araq jari apa nih? Jari manis. Araq jari tengah. Araq, nah, telunjuk. Araq jari, nih, jempol. Araq jari jempol. Amun kelepuqanne jari jempol, ndeqne nyocok, burung ite jeneng, burung ite gagah. Tapi diberikan oleh Allah Ta'ala lima jari. Artinya apa? Si sekeqne kita doang, beda-beda ruana. Araq kelingking beji ini. Araq jari tengah wi palang belo. Araq ne dumpak-dumpak mun base tiang. Laguq gagah keren. Kenapa? Satu sama lain saling melengkapi. Maka perjuangan kita di Nahdlatul Wathan Diniyah Islamiyah, tebareng-bareng aku saling lengkapin. Pelungguh yang ada hebatnya di bidang ini, ke bareng-bareng saling lengkapin. Maka gerakan pelungguh, nih, gerakan pelungguh terutama di Muslimat Teros itu sangat luar biasa. Hah? Oh, Muslimat cabang Labuan Haji. Sorry. Nah. Aduh, bonoq salah dang itu. Sorry. Jadi perjuangan pelungguh di Muslimat Labuan Haji itu sangat luar biasa. Sangat-sangat luar biasa ya ampun nah. Apa aranne, mohon maaf nih, berasa berat tiang amun ndeq tiang mu dateng. Kumbeqne lah ngitaq kekompakan pelungguh, mai idap te. Jadi semangat pelungguh berjuang, lengan nengke sampai berikut-berikutnya. Perjuangan kita masih panjang. Satu sama lain saling membutuhkan. Satu sama lain tebareng-bareng maupun te dalam perjuangan. Termasuk apa yang pelungguh lakukan pada saat sekarang ini. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Berikutnya si nomor dua. Kan nengkene karang semendaq. Araq dengan gen ngorban. Wah, girang ide ngorban, ibu-ibu. Wah, apa ndeqman? Wah? Kira-kira selain pelungguh ngorban, tahu nggak pelungguh apa keberkahan yang pelungguh lakukan, yang pelungguh dapatkan ketika ngorban? Boleh, ternyata keberkahan bagi dengan si ngorban. Macam-macam. Jadi keberkahannya banyak diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi di antara keberkahan dengan ngorban no lueq. Laguq kadang dendeq tegirang kan apa betetep sudah perikiq niate. Tapi kemudian ini sebagai motivasi agar naraq leq atente pengen melet untuk ngorban. Oh, dalam sopoq riwayat, riwayat Imam Ibnu Majah, riwayat Imam At-Tirmidzi dari Sayyidah Aisyah, sebiniqan Baginda Rasul. Apa kena bahasa Baginda Rasul? Bahwa ngorban no. Apa kata beliau? Sesungguhnya ngorban sino. Inna ahabbal a'mali ilallah. Ngana. Pegoyan si paling tedemenang si Allah Ta'ala. Piran? Yauma idin nahri, leq jelo Idul Adha. Ha, apa sino? Ndeq naraq dakuan pegawean si paling hebat, si paling beleq pahalana min ihraqid dam, daripada tenyembelih hewan korban. Berarti ngorban no salah sopoq faedah keutamaan dengan si gawe korban ino jari dengan si paling tekangen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan lueq langan dengan temau tekangen siq Allah Ta'ala. Araq dengan melalui tahajudne bagusangna. Araq dengan solat-solat sunatne bagusangna. Araq dengan misalna puasa sunnah bagus. Araq dengan endah angkuna mele mete beleq keberkahan. Lalu ya nang Mekah, lalu umroh, lalu haji. Kan pelungguh tahu yang namanya orang umroh, orang haji itu kalau dapat haji mabrur, la thawab lahu, la jazaan lahu ilal jannah. Enggak dapat apa-apa kecuali surga, muna-muna mabrur hajina. Muna mabruroh umrohna, hebat. Kenapa kok dengan bani mesang-mesang kepengan nang Mekah umroh? Kan taoq pelungguh, tesolat sekali dakuan leq to Masjidil Haram, ribuan kali dakuan tesolat leq te. Ho, sekali doang tebesedekah leq ito, ai, ribuan kali beleqan pahalante dakuan leq ito daripada leq ite di tempat lain kan. Ya, paling nasi dengan. Yang putiang dengar dakuan araq, apa aran no? Araq kan program umroh pelungguh di muslimat itu, masya Allah, luar biasa. Pelungguh yang ada rezeki, silakan. Nah, termasuk salah sopoq langante jari dengan si paling tekangen siq Allah Ta'ala ne. Apa ino? Ngorban. Amun araq pelungguh si bedeang rezeki lebih, ngorban. Ngorban. Ah, dendeq tu takut lo, kanjaq jemaq semendah temu pahala ngorban kumbeqna. Ndeq neman sejelo bueq daging sini kalau orang nasi dengan onde dengan tau. Jadi daging no, jemaq leq akhirat, dakuan tulakang nasi Allah Ta'ala. Kita lihat apa yang kita korbankan itu, kita tetanggeqna, kulitna, buluna, kelopoqanna, kita tejemaq leq akhirat. Ndeq nulaq gan bueq. Nah, laguq ingat, araq dengan, mohon maaf, macem-macem dakuan apa aranne, siqne gambarang diriqne. Kan taoqte bahwa sekeq sempi no pire dengan? Pitu. Sekeq bembeq? Sekeq. Laguq ndeq girang paran araq dengan akal-akalinne ya. Yang pun araq leq sopoq tempat, wah, tiang isi pengajian, apa karena leq itu? Tene ngene, selaeq-laeqne ndeq wah ngorban sempi. Yo, kenapa? Ternyata ye takut paranne. Jemaq amun sempi, ulaq ite gen saling tunggu. Gen nunggang ye sempi ni ngene. La ilaha illallah, jemaq dengan. Paranne ulaq ite nunggu dengan si bejuq wah tame nerake ngene no. Misalne kan dengan pitu. Berarti si enem ne wah lancar aman. Karang sekeq do kuali nerake, ulaq ite nunggu ni no, ndeq nengeno. Araq napa katne lah. Sampin tebeji ngene ite sekeluarga beleq-beleq ngene, ngenyeq sampai sini jemaq ngene, ndeq nengeno. Ndeq, ndeq. Ah, kan araq dengan ngeno engkatne. Macem lah. No. Bukan begitu. Jadi apa yang dijelaskan di akhirat, ino beda daripada dunia. Misalne leq surga no araq pintu surga ngene. Ndeq sene bedeang sekenian pintu leq surga, ndeq. Laguq sebagai pembadaq bahwa leq surga no araq langan tetame. Oh, gen tebecat paham. Ndeq akal-akalin ye ngeno. Yang podo kuan takut selaeq-laeq dengan ngorban leq tempat sino. Ndeq tiang ulaq nyebut ye. Ndeq nuah do kuan ngadu apa aranne? Sampi. Kenapa? Takut nomor si beruq do kuan. Oh, ya takutang ne bembeq doang. Kenapa? Amun ne bembeq je mesaq ku do kuan nunggang ne, ngeno. Demen ye no. Nah, jadi no keutamaan pertama bagi dengan si ngorban, jari dengan paling tekangen siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq lupaq ngorban, amun araq rezekinte. Ngorban, Bapak Ibu tiang. Nah, pertama, pelungguh doang. Mele pelungguh jadi dengan paling tekangan siq semamaq. Mele ape ndeq? Oh, besi ongkat berarti dia mele kan ini. Pasti mele. Ini manusia no. Lo bakti bagus sangkun tengah dok semamaq te luar biasa. Apalagi Allah Ta'ala. Amun wah demen Allah Ta'ala kan, insya Allah gampang kehidupan kita. Satu di antara cara kita, nih, dakwaan apa no? Ngorban, mun araq rezeki. Dua, leq riwayat Imam Hakim dalam kitab Al-Mustadrak, aran kitab beliau. Jelasang leq to dakwaan di antara keutamaan ngorban. Apa ino? Likulli sya'ratin minas sufi hasanah. Dakwaan setiap bulu lengan apa si korban pelungguh. Setiap bulu. Kira-kira selaeq pelungguh ngorban, araq ke sing ngitung lueqne bulun sampi no? Araq mende. Bapak-bapak doang kan udah kana tukang kurak ne Noah. Ne Noah. Sio kira-kira araq ke sing wah ngitung pire lueqne bulun bembeq sini? Araq apa ndeq? Ndeq wah taraq. Bapak Ibu tiang, ine doang dakwaan bulun tene. Ne leq bulun leq otak tene. Laguq otak dengan normal. Ne otak dengan normal maksud tiang ndeq ne si botak no. Si bedeang bulu. Ne? Dakwaan sekene doang otak te kurang lebih sekitar 1.200 apa 12.000 dakwaan si tiup bulun te leq ite. Sekediq ne. Apalagi sampi. Enggak, ne bedeang bulu. Ini doang. Kence. Parane no? Ime naene no? Ya doang. Selain ini bulu doang. Oh, kata baginda Rasul dalam riwayat itu, ternyata orang yang gemar petu ngorban. Sekeq dakwaan urat bulu lengan apa hewan korban ino, hitungne sekeq kebaikan. Sekeq kebaikan hitungne 10 pahala. Wal hasanatu bi asyri amsaliha. Berarti bayangin, amun lueq dakwaan bulune no, sampi no, no, bembeq no, berarti semakin lueq dakwaan teampunin apa? Mauq te amal soleh, mauq te pahala. Laguq kira-kira sing ngumbe tebeli sampi, sing ngumbe tebeli bembeq, si tebel bulu apa si tebel empaq? Wah, nengke bingung gitu. Mele te si tebel bulu beleq ke pahalan te ngene ni. Laguq sekediq mauq tempaq ngene ni. Nah, bae jelasang si para ulama. Oh, ne, ne, ne. Tapi nanti laguq terang so sebut pelungguh si loeqan bulune laguq dalam hati si loeqan empaqne. Terutama ibu-ibu. Nah, nah, dakwaan, masya Allah. Kalau mune pahala. Bayangin, katakanlah 30.000 lueqne bulu sampi sino, kaliang 10, sekian dapat pelungguh pahala yang ngorban. Masya Allah, tabarakallah. Ho, telu. Mauq dengan si apa arane si ngorban sino apa kata baginda Rasul? Ya Fatimatu, kata baginda Nabi, wahai anakku Fatimah, jema tegeh pengorban, fasyhadiha, ngana. Jema amun pengorban anakku, ngana. Coba lihat. Lihat hewan korbanmu. Suruq ne te ngiteq hewan korban te. Yampo di antara sunahne mun te ngorban, amun tereni ngiteq daraq, ngana. Silakan lihat hewan korbannya. Gitaq ya tegehne gorok, ngana. Laguq mun dereni gitaq daraq. Amun ndeq dereni je bareh, ide minaq-minaq roge. Miaq gawin dengan doang, bebonde-bonde palang ide bareh. Amun tebani, lihat, lihat. Bau tegitaq dakwaan apa arane hewan korban kita. Kenapa? Fa innahu bi awwali qatratin min damiha. Ngana? No dakwaan setiap darah yang keluar dari hewan korban tegeh tesembelih sino ngana jari pengampun dosa salaq bagi dengan si ngorban. Bayangin, amun lueq daraqne dakwaan apa arane bembeq sampi sino, berarti semakin lueq ampunangne dose salaq te siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan kelebet ite demen ite. Yang po dengan Mesir ino, Masya Allah, luar biasa. Mulai Mesir ino, Bapak Ibu tiang, amun ngorban dengan, terutama bebeaq-bebeaq Mesir no, kelambi putih ke doang. Baitne daraq sempi sino pun keneq-keneq leq kelambi. Lueq sempi apa daraqne apa aranne unte sino. Unte kan keduang dengan itu. Nah, jarine, ya, keutamaan berikutne. Apa sino? Dengan si ngorban sino, insya Allah, langanne teampunin dose salaqne siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, keempat, dalam sopoq riwayat baginda Rasul bebase, apa ngana? Kitab At-Targhib wa Tarhib, karangan Al-Hafidz Al-Munziri. Kalau tidak khilaf jilid dua, empat jilid lueqne kitab sino. Apa ngana baginda Rasul? Ngana, nah, bagus sisi pada ngorban sahabat, ngana sahabat. Kenapa? Sesungguhne apa yang kita korbankan leq jero korban sino, ino hijaban minan nar. Ino sebagai ende, sebagai pelalang, sebagai kelembu, araq kilangan jaga ite siq Allah Ta'ala dengan api neraka. Apa yang kita korbankan. Maka oleh karena itu, amun tedenger-denger, ternyata ngorban sino, Masya Allah, tabarakallah, beleq pahalane. Santer isine beleq. Nah, mulai lengan jari dengan paling tekangen siq Allah Ta'ala. Kedua, setiap bulune, no, dokoan jari pahala beleq. Telu, dengan ngorban sino, langanne Allah Ta'ala ngampunin dose salaqte. Nomor empat, apa sino? Jari agan araq parane penghalang, agan araq dokoan balasang ite lengan api neraka. Oh, hebat dengan si ngorban. Makanya Bapak Ibu tiang, niatang ya lengan nengke, niatin. Agan temu ngorban. Dengan toaq-toaq ninggal dunia, niatang ya. Tabungang ya lengan nengke. Jari lengan pelungguh nabung, wah mau keluargante si wah ninggal dunia sino urut-urut pahalane. Oh, kenapa? Udah kita niatin yang baik-baik. Bapak Ibu tiang, jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Nah, nih keutamaan-keutamaan ngorban. Maka oleh karena itu, Bapak Ibu, te siapang diri te. Ngorban ke pendiq, lah kan ceritane penyakit semping ngene kita ini. Jadi lu terancam kena dengan si ngorban, laguq insya Allah aman dokoan kan. Insya Allah aman. Nah, kemudian berikutnya, tanang fikih korban sekediq. Apa je kenane ngorban sino, Bapak Ibu? Apa kenane ngorban? Hah? Nyembelih binatang. Binatang apa? Kan lueq binatang. Hewan kene malik. Ah, kanggo kita ngorban bebek. Kanggo te ngorban kecial. No, kan? Kan nyembelih endah sino. Nah, makanya kata para ulama dijelasin, si aran ngorban no ismun lima yudzbahu minan na'ami yauma idin nahri wa ayyamat tasyriq. Mana? Taqarruban ilallahi ta'ala. Si aran ngorban no, apa aran no? No, jelasang ni teburu. Itu suatu nama atas hewan yang disembelih. Minan na'ami, hewan ternak. Jadi site sembelih sino amun ite dalam mazhab si empat ino telu. Bau te nyembelih onte, bukan daraq lite, araq onte leq Labuan Haji? Araq apa ndaraq? Ndaraq, insya Allah. Onte sino jemaah araq syaratne 5 atau 6 tahun. Dua, sampi. Syaratne 1 sampai 2 tahun. Ya, sampi site korban. Sekeq sampai 2 tahun. Nah, sampi. Kance araq apa aranne sekeq selain sampi no araq pade-pade ku napa aranne? Ndeq, kaoq ke aranne? Ah, iye no. Si lainan ruan tanggeqne no. Telu, bembeq, ghanam, kance sekeq, apa, domba ke apa aranne no? Ah, ibas kene aranne. Nah, no. Enggaq telu ne doang, dokoan bau tesembelih. Ngumbe ngena. Ndeq tebedeang sempi atau bedeang ite laguq takut ite ngelorang paqne nengke. Bembeq ndeq tebedue. Manuk lueq leq bale. Bau de sembelih apa ndeq bau? Amun pulung nyembelih manuk jaq ideng-endeng sikir ino. Jaq tahlilan. Laguq ndeqne bau tehitung jari hewan korban menurut ulama siq empat, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Araq sahabat nganggoang. Sahabat Abdullah bin Abbas aranne. Laguq ino bagi dengan si ndeqne bedue apa-apa ke, melet jaq ngorban. Nah, no. Terus kedua, si aran ngorban sino dakuan jelasang. Nah, waktune wah keruan. Dengan ngorban sino lengan jelo Idul Adha. Berarti tanggal pira? 10 Dzulhijjah. Tanggal 10, 11, 12 kance 13. Ndeq tekanggo nyembelih leq tanggal 9, nggak boleh. Tanggal 14 ndeqn kanggo. Berarti amun araq dengan nyembelih leq tanggal selain tanggal si empat ne, itu bukan dihitung ngorban. Ndeq dia ngorban. Nah, jadi wah keruan jelona. Ngumbe kanggo kita ngorban ne kekelem? Kekelem ne ngorban. Kanggo apa ndeq? Kekelem ne nyembelih. Kanggo apa ndeq kanggo? Hah? Bingung ide ne. Kanggo laguq makruh. Apa aran makruh? Adikan ndeq-ndeq. Bae jemaq wah. Ha, jemaq wah. Agane kelopokan dengan naoq ite. Ha, nah, telu syaratne ngorbanin apa? Taqarruban ilallah. Niat mendekatkan diri kepada Allah. Ndaraq niat macam-macam. Ngumbe nengke araq dengan misalne begawe. Pas leq Idul Adha ne begawe, due sembelihne sempi. Bau kita pinaq hewan korban apa ndeq? Hah? Bau apa ndeq? Oh, bingung ide. Ha, bau apa ndeq? Oh, kanjaqne beda, so ngorban kance merariq atau begawe no beda. Mulai lengan, macam to bedane. Kenapa? Oh, aran jaq namun te begawe jaq kain te tasyakuran ino. Amun korban ini jaq beda model. Sehingga bare, nah ini kurang lebih si aran ngorban. Jadi taoq te ini te korban, ini sebagainya. Huh. Kemudian Bapak Ibu tiang, hewan-hewan si tekorban no, ternyata araq endah ndeq tekanggo mienaqne hewan korban. Be pertama, al-awra'ul bayyinu awruha. Ngene. Ndeq tekanggo ngorban. Apa ino? Sempi, bembeq, mohon maaf. Si, mohon maaf, si ndeqne begitaq no. Ndeqne begitaq matene, baik sekeq ataupun duaqne. Kenapa? Karena araq cacatne. Ndeqne bau. Ne bagus, sangkuntang ada hewan korban ini. Ne bagus, siapa ne si mokoh tebeli, si gagah tebeli. Ya. Oh, ndeqne kanggo. Si kedua, ndeq tekanggo beli endah, mohon maaf. Si ngumbe basen tiang tempang. Oh, si sekeq ini ndeq toleka. Ndeqne kanggo. Apa bahasa? Ah? Tempang. Ndeqne kanggo ino. Ndeq-ndeq. Si ketelu ndeq tekanggo min hewan korban, santan isine kurus, ndeqne kanggo. Si mokoh-mokoh tebeli jari hewan korban. Berikutne ndeq tekanggo beli hewan korban si ndeq naraq telingane. Si ndaraq telingane. No, ndeq tekanggo. Makanya oleh karena itu hewan korban ini harus ne hewan-hewan si luar biasa. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Berikutne hewan korban ini. Baik kan hewan korban nu kan bagin tiang. Jadi hewan korban itu tebagi sebelum dimasak. Sebelum dimasak tebagi hewan korban itu. Bagin te jadi telu. Sepertiga untuk fakir miskin. Amun tebagi sepertelu. Sepertiga untuk tamu, Sepertiga untuk dengan si nyembelih. Ini, mohon maaf, dengan si ngorban. Ini amun mele bait dengan si ngorban. Laguq kan ini maksudnya hewan korban si apa arana, si biasalah. Karena hewan korban nu bagine jadi dua. Araq korban nazar, araq korban si biasa. Biaran korban nazar, misalnya araq berjanji benazar ya. Amun lulus anakku jadi sekenean kena, ku ngorban jemaah. Ngorban, wajib dong ngorban, wajib. Berarti mun korban nazar ndeq tekanggo depan gen ngelorang sedikit pun dari hewan korban tersebut. Tuna melet lalo ite ngete dah kendaraan tuna-tuna. Ini amun korban nazar. Laguq mun korban biasa, kanggo pelungguh kelorang. Laguq ndeqne kanggo lebih lengan sepertelu. Laguq sebagusne beng wah dengan si, oh, bagiang dengan lueq. Ini je kadang ndeq, apalagi kita ngorban, ite ini ngorban kena. Ya mele nembet lueq nendeq. Beng dengan, mun bau. Nah, no, dakuan. Kemudian berikutnya, sepertelu untuk tamu. Mun araq tamu ente, bagiang ya. Ndeq ngumbe-ngumbe. Nah, kemudian Bapak Ibu tiang, hewan korban sino ndeq tekanggo gen jual ya. Apa kenana? Ndeq tekanggo apa, jual hewan korban si ndeq teman tebagi. Ndeq kanggo. Kadang, mohon maaf, kadang. Ya, sopoq tempat kadang. Jualne otakne. Jualne lendongne. Jualne apa ndarane? Nah, cupakne, cupakne jualne. Keduangne, dakuan bare kadu ngumbe jari kas masjid ngono. Ndeq. Amun leq dalam kitab je ndeq tekanggo jual ya hewan korban no. Bagiang wah untuk kelopokan dengan si berhak mau. Oh, no pertama. Dua, hewan korban no ndeqne kanggo tepiaq jari upaq untuk dengan si nyembelih, dengan si begoyang. Kadang araq dengan endah. Sai ni otakne ngene, meno tukang sembelih no tebeng ngene upaqne nyembelih, ndeqne kanggo. Jari ngumbe tangkun taq? Amun temele nyadiq dengan si begoyang, si memurak, si nyembelih ataupun si begecak ino, ternyata bau tebeng, laguq mungkin kepeng tebengnya pertama. Dua, kanggo ne mau empaq laguq ndaq tanah mah, ne upaq de ndaq ngenongkat. Ne bagian de ngenongkat te. Kenapa? Ndeq atas nama upaq tebeng ya. Laguq beng ya, ya bagianne karena ya berhak nerima apa arane, nerima hewan korban. Karena mun teperhatian Bapak Ibu tiang, pada ne mah ne idang ngene nyadiq dengan si begoyang. Nangke ya angkan toq bedane dengan si berilmu kance si ndeqne bedang ilmu. Amun dengan si berilmu ja, oh, bengne itu bukan atas nama upah. Laguq tebeng ya atas nama apa? Atas nama iya mula bagianne. Oh, iya pun ta. Mereto misalnya kami leq toya itu ngorban si juluan ino. Ndeq tekanggo dakuan. Ih, jadi kelopokan bagian lengan apa, hewan korban bagian te lendongne, cupaqne, otakne, tebokne, mesang bagianne dengan kelopokan bagian. Empaq padatne khusus, tolang-tolangne khusus, bagianne kelopokan dengan. Si begoyan mauq ya kepeng. Bete lengan kepengne, sise lenganne beli sampi. Ya, keduangne. Si begoyan mauq endah ya daging. Laguq daging bukan atas nama upah, laguqan ia mula berhak mauq karena ia fakir miskin dan lain sebagainya. Kanggo ke nemu dengan si sugi lah korban, kanggo beng ya jadi hadiah, ndeq ngumbe-ngumbe. Nah, Bapak Ibu tiang, jamaah rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Nah, inolah sekediq fikih korban. Beng mun kurang-kurang lebih, hu pelungguh ketuanan. Nah, berikutnya Bapak Ibu tiang. Di antara hikmah korban, di antaranya. Jari ngorban si bilang tahun no, ino bagian, sebagian lengan ngorban bilang tahun. Laguq mun teperhatiang leq kehidupan te bilang jelo. Pada hakikatne mun tegitaq-gitaq bilang jelo tengorban. Apa di antarana? Di antarana korbanang endah sedikit tidak waktu kita untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Korbanang bilang jelo. Araq dengan sering ite nyebut, "Pacu begoyang." Laguq kadang sembahyang Zohor, Asar, gabung ne sekali leq Magrib. Tidak dikorbankan waktunya untuk Allah. Hati-hati. Kan je ite ne teciptayang siq Allah Ta'ala, ndeq pun teidup meta kepeng kemudian mate, ndeq ngeno. Ite ini ciptayang siq Allah Ta'ala, teidup, tenyembah Allah Ta'ala, tergerajin ngaji sembahyang, tegawe siq bilang jelo pegoyan te, niatin jari ibadah, ninggal dunia, lueq bekal jauq te, ino. Wah, jari bilang jelo, korbanang, araq be korbanang waktu te. Tekorbanang mata kita supaya jangan sampai melihat yang tidak-tidak. Korbanin tangan kita jangan sampai ngelakuin yang macem-macem. Korbanang kelemahan awak te. Ini endah, korbanang jaga ya nih. Itu kan suatu waktu ternyata baginda Rasul masuk dalam surga. Ternyata dilihat surga itu, masya Allah, hebat. Jadi Bapak Ibu, pelungguh ibu-ibu tiang. Amun pelungguh tame surga, amin. Mun araq dengan nine tame surga, daguan 70 kali lipat lebih hebat, lebih cantik, lebih hebat, lebih luar biasa pelungguh daripada bidadari. Mun araq dengan nine tame surga. Toda aran bidadari ke, searan bidadari no. Nah, betusiq leq laut nih. Betusiq leq laut. Burung daguan laut sino jari asin. Tawar jari no. Pe, dengan doang sekediq. Saking hebat nah bidadari. Bidadari no. Amun araq bidadari daguan nginem, tempo daguan aiq ne lengan ite. Mun nginem aiq putih no, siq ingesne. Ite doang kupi te inem siq bedang ndeq nini tempo. Apalagi siq putih. Inges bidadari. Laguq amun tame surga, araq dengan ne tame surga daguan. Kalah 70 kali lipat ingesan pelungguh daripada bidadari no. Dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sayang seribu sayang. No, ternyata isin neraka no. No, Pak, ide jawab ya. Lebih loeqan dengan nine. Apa penyebabnya? Empat. Di antarana bisababi lisaniha. Sebab ne elaq ne. Sebab ini salah sopoq penyebabne. Empat lueqne. Oh, penyebabne ne si pertama. No, makanya kan bagus-bagus rubin puasa ite. Ndeq tebani ngucapang si macem-macem, takut ite sida pahala puasante. Selain leq bulan puasa, jaga ini endah. Nah, nengke endah, korbanang ya lidah kita, jangan sampai ngucapin yang macem-macem. No, daguan di antara penyebabne. Nah, makanya oleh karena itu banyak pelajaran ngorban ini temu bilang jelo. Maka seperti yang tadi bahwa tengorban sino ndeq po semantaq tenunggu sekali setahun doang, tetapi kemudian ne bilang jelo kita lihat apa pengorbanan kita untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling tidak luangin waktu kita sesibuk apapun. Jangan lupa monogona tepat waktu tesembayang si bilang jelo leq lemaq. Dende sampai telat-telat. Papahne bedoa jemati ne becat teke bulang doane. Ya Allah, jemati jelo ini langsung. Papahne Allah Ta'ala nangkot je kete ngene. Nengke julu ngene doang. Kan lueq dengan ngene. Ada dengan lo nengke masih suwi asar. Ngene. Nengke do ndeq neman lo masa ngene. Nengke ngene masih jam 5 ngene. Nengke julu ne teman mandi ne rapat pagi temandi kali-kali ente ngene macem apa arane alasan dengan. Makanya oleh karena itu sekali lagi di antara hikmah ngorban itu di antaranya apa yang kita lakukan setiap harinya, jangan lupa korbankan waktu kita untuk agama Allah, untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah sopoq di antara langan pelungguh, nih, apa yang pelungguh lakukan. Semangat pelungguh sangat luar biasa. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Oke, nangke sengaraq pelungguh ketuanan, bu, de ketuanan, apa-apa kamu.